A pi ngai thokin birthday cake voi khat a khoina ding kum 60 a lo tling der an ta. Aw. Aw, kut beng ro aw. Le, an fak tir ding. Aw. Chun, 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 chun. Le hi vawisun June ni 5, 2025 a nia. Hi ka nu a birthday kum 60 tlingna ropui taka hmang kan nuom lai zingin, ei neina, kan neina khomin a tlin naw leiin family bu fak ang deuin kan hang thaw a hi. Upa Tlangcham lawmthu hrilna ding, lawmthu hriltu ding kan hang ko a hi. Upa nu le an hung ṭhang a. Saw va saw ka pa a nia. Chun tam tak kan ni zana second session an lang zo ding chau a nih. Hi birthday hi a voi khat kan hmangna chau a nih. Kum 60 a lo tling ta. Hi birthday hung suokna hi kan hril nuom chu Upa Laibun a pa lekha diary a lo ziek kan hang hmu a. Chu taka inthok chun a birthday hi kan hang hmu thei chau a nia. Upa Laibun a pa hming ka hriet naw khomin a chunga lawmthu kan hril ni sien la. Ama zarin a birthday le a kumhai kan hang hriet thei a. Kan lawm hle a nih ti chu hi video hi a mi lo en pek a ni chun, Upa Laibun a pa chunga kan lawm hle a nih ti chu kan hang hril ni sien la. Hi zana second session kan hang beina dinga mihriem kan tam viu ka ring a, voi tuta mi hi chu chu hlawm ti chu kan la hung inlang thei a nih, vawksa me pok le chun nga, a tawp chen lo thlir dingin ei hang fiel a nih. Ka pi hi ama khom hi birthday dingin kan hang fiel ve a, ama khom lawm takin bu fa dingin a mi hung ṭhang pek a, a chu kan lawm hle a nih. Robert nu, Pi Hoikhawkim a birthday tukum 60 a tlingna vawisun a lo ni ta a. Chu birthday le inzawmin vawizan hin ei upa hlun tak el, Upa Laltlangcham Tuolor-in ṭawngṭai pekna hun hung hmang dingin ditsakna ei hang pek a. Chu chu hun chu ei hmang ding a nih a. A birthday hi chieng taka hrietna hi a um vat naw leiin, nikum hmasak lai la kha a birthday hi a chiengna hu a ni chau a. Chuleiin chun birthday khom hi mumal um rak lova ei lo thaw hlak a nih a. Tuta mi ro el hi chu indik takin June tarik 5 hi a birthday a nih a. 1965 kuma piengin vawisun hi 60-na char Pathienin dam taka a hang ṭhuoi hi lawm um ei ti em em a. Chu chu ruoi chu hlawmin ruoi ṭhena ei hang nei tum a nih. Lawmthu hrilna remchang taka le Pathien nauhai ni chun naupang puitling a um a. Birthday ei la hriet thei hi chu lawm um ka ti a. Ni ro hmang a kawng ro chun hi hmang nuom lo ei um a. Chu kawng taka hmang hi ei um a. Chuleiin chun vawisun khom lung lo tak a nih. Robert nu Pi Hoikhawkim kum 60-na birthday ei hang hriet a hmang thei ding a um hi. Pathien zar le sungkuo khoma ei hang biek rawna hmang thei ding a um hi. Lawm ei ti cheu a. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Pipi. Happy birthday to you. May God bless you. May God bless you. Happy birthday, dear Pipi. Happy birthday to you. Aw. A pi ngai thokin birthday cake voi khat a khoina ding kum 60 a lo tling der an ta. Aw. Aw, kut beng ro aw. Le, an fak tir ding. Oh. Chun, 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 chun. Oh. Zarina. A taste naw mi a lien an birthday cake sem dan khom chu. Kum 60 birthday hmanga hung hai hi an upa thei hle a nih. An ro hi an upa thei a nih. Aw. Muolkoi an thawk dam. Chun Huonveng an thawk dam.